Duarbagori Deithor Deihori atovar ningkan pho poriborton asorkar charidet aphi pusitame rat akejok van angthek avelang. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor polling station angkang Deithor Deihori atovar ningkan pho plengdet apor pusitame mesen atovar kedam kevang aphan rat atum kachetong kesung nang. Pangbar dam me kedamtang arni India Prime Minister Narendra Modi kevang ahut kuti kuti atangka kepanahok pon lake jongjung kepadamthap asonsi mandetlo. Lasi lahai atangka kahijik thavaret ke atok anu tovar me lang aphan keduk kelak aphan le kerap pipon asonte isi rat atum aning arong aning samji pusi havar arat atum chethan pon. Lapen anparta bangso atovar lake Deithor pen Silonijan an kachetok route National Highway 35 atovarpi kacheleng pon penang an katikuk pon ason cheman. Lasi bangso atovar lapen jasemet dumper kachehelat sangti arlong kepon ansi juparni jopadap bangso atovar Parivartan Development kaike mai meeting along kachethan pon lake lapu Duarbagori jasemet pet Deithor Deihori Rongbonghat thedung penang an kethedung akesung asonsi do. Lasi BJP asorkar mate Duarbagori MAC Richard Tokbi prapjin pen bangso National Highway 35 atovarpi abang rat aphan matha ponra Deithor Deihori ahavar arat aphan man nongme kevangpi ason pachemantha. Ningkan pho Parivartan sorkar charidet pusitame mesen atovar kedam kevang kecharli osomar aphan matha pontha pusi rat atum pen kehang do. Juparni inghan langbung langplet atovar si cheleng nangbom nangjilang ma puta ningje pon ingti. Kedamtang arni kachechak alamchak neli kilik kachepatedun jongsi kehailo pute kechengsi tovar selam ponji pusi MAC Richard Tokbi chechak pontanglo rat angno. Bonta non BJP sorkar atum ningkan pho plengdet apor ahut sitame nonputa alamchak chepapleng pon thekthe pusi rat atum pen arbok pon. Kaziranga pen Thomson Terang.